Næst fáum við fyrirlestur kulnun sem nú búið að ræða mikið í okkar samfélagi. Ég átti það stórkostlega moment í gærkvöldi að þegar ég var búin að flytja fyrirlestur, fara á fundi, fara í sjónvarpsviðtal, hafa áhyggjur af einhverjum tölum sem ég þyrfti að skila í sjónvarpsviðtal, díla við leikskólaverkfall, fara með dóttur mín á kóræfingu, var á framhaldsskólakynningu í Hafnarfirði klukkan 5 sem vorum að halda, koma heim með asíska matinn sem ég sótti þarna í skyndibitastaðinn og klukkan var hann 9:30, svo yngsta var sofnuð, það var allt í rúst og þá hugsaði ég já, nú á ég eftir að undibúa mig fyrir þennan morgundaginn og ég mun ekki geta gert það í fyrramálið. Og hvað gerir maður þá? Þá nær maður sér í hérna abstraktin eða sem sagt og byrðu 12 ára dóttur sína sem að fara í upplestrarkeppnina að æfa sig nú að lesa þetta fyrir mann. Og á sama tíma tók ég til í eldhúsinu og gekk frá þvottinum. Þegar hún var hálnuð í gegnum þessa lesningu, þá stoppaði hún og sagði mamma, þú vinnur allt og mikið. Ég hef áhyggjur af þér. Bræðir að þá barni finnur, einhver benti mér á að þetta var nú bara eins og virkauglýsingin og það eiginlega alveg rétt nema ég ímynda mér að hún hafi samt fengið eitthvað út úr þessu með æfingunni. Ég ætla ekki að tala lengur, ég byð hjartanlega velkomna hana Elfu Þöll Grétarsdóttur sem sérfræðingur í hjúkrun hjá Landspítala sem ég held ég mun hafa mjög gott af þessu erindi. Takk. Enda mús, líka. Já, þess, já, þannig kemur þetta. Gaman að sjá okkur. Takk fyrir Gísli að bjóða mér að koma hérna á þetta stóra þing. Ég sérfræðingur í hjúkrun aldrar á Landspítalanum og vinn við það í hlutastarfi, en ég ekki hingað komin sem starfsmaður spítalans. Ég hérna komin fyrir hönd tvíeykisins, Elfu og Rögnu. Við höfum verið að halda fyrirlestra. Höfum farið í fyrirtæki og halda fyrirlestra og efnið hér í dag byggt á þeim fyrirlestrum. Samstarf okkar hófst eiginlega í kjölfar dvalar okkar í Hveragerði fyrir 2 árum síðan. Á þeim tíma fór Vaffer í svona auglýsingaherferð. Þar sem af áherslan var lögð á ábyrgð einstaklingsins á kulnun. Og okkur var eiginlega svolítið misboðið þarna. Og við ákvaðum að þróa námskeið til að fara með til stjórnenda og við höfum verið að bjóða upp á það í endurmenntun. Vegna þess að þarna var öll ábyrðin sett yfir á einstaklingin sem að er í raun algjörlega í gengur í berhögg við það sem allar rannsóknir segja. Við erum báðar, höfum hlotið upp þetta akademiska uppeldi, það sem allt sem maður segir og gerir á að vera byggt á gögnum, rannsóknum. Þannig að við viljum spyrja hversu heilbrigður er sá vinnustaður þar sem einstaklingarnir þurfa að finna sig knúna til þess að setja yfirmanni sínum mörk. Er það ekki yfirmaðurinn sem á að vera þjónandi leiðtogi og leiðbeina og bera hag starfsmanna sinna fyrir brjósti? Það er ekki yfirmaðurinn sem á að setja, undirmaðurinn sem á að setja yfirmanni mörk. Hérna ætlum ég að sýna ykkur dæmi yfirmann sem að þarf að láta setja sér mörk. Og ég held ég þekki hann öll. Hæ, skildu þið skilabóð? Hæ, Sigríður hér. Ég var að senda þér póst og líka SMS, þú varst nefnilega ekki búin að svara fundabóðinu. Heyrðandilega í mér, takk. Hæ, þú svaraðir ekki símanum með að skilabóðum með meilið hann í ákvað bara að koma. Það væri bara svo gott að vita hvort þú komist á fundina því næsta mánuði. Já, ég á bara eftir að athuga það. Ég svaraði þér leið og ég kemur vinnuna í fyrirmáli. Hvað var það 10.000? Já. Það væri bara alveg frábært að fá að vita hvort þú komist á hann á fund. Alla. Hæ, ég vil ekki vera að íta eftir en það væri bara rosa hlægilegt að vita sem fyrst hvort allir komist á fundin. Getur ekki bara... Virðum mörk hvers annars. Vinnum saman að jafnvægi.
Æ, ég vil ekki vera að trufla. Já, þarna sáuði einstakling sem að hlíti köllun Vaffer og setti mörk. En það var ekki að hjálpa honum mikið. Ha, og þessi einstaklingur, ég þekki hann, hann vinnur ekki á Landspítalanum, eða við skildum vera að velta því fyrir ykkur. En þetta er bara byggt á sönnu, hérna, þetta er náttúrulega dálítið ykt útgáfa, en þetta er svona yfirmennur til og þið þekkið öll svona yfirmenn, eða þekkið einhvern sem þekkir svona yfirmenn. En áður en lengri haldið, hvað er kulnun, orð ársins í fyrra? Þetta er alltaf tengt vinnu, þetta er hérna, samúl starfstrót, þetta er örmögnun, líkamleg, andleg og félagsleg hérna, örmögnun. Og þetta er alvöru sjúkdómur og hérna, hann leggst á hérna, taugakerfið, streitukerfi, streitustjórnunarkerfi líkamans og nær til miðtaugakerfisins, ónæmiskerfisins og hormónakerfisins. Og þetta er mælanlegt með aðferðum læknisfræðinnar. Þannig að þetta er ekki ímyndun og þetta er ekki aumingjaskapur eða geðsjúkdómur. Og þetta er alls ekki kvennasjúkdómur. Það er búið að sýna fram á það með rannsóknum, þar sem er búið að leiðrétta fyrir hérna, öllum hlutum. Að þá eru konur ekki líklegri til þess að fara í kulnun. Hins vegar vinna þær frekar störf sem eru áhættustörf. Og þetta á ekki að vera neitt feimnismál og er alls ekki á ábyrgð einstaklingsins. Eins og við höfum verið að vinna voðalega mikið með í gegnum tíðina. Svona einn af mestu frumkvölunum í þessum kulnunarfræðum er hún Kristína Maslach sem að gaf út þessa bók fyrir töluvert mörgum árum síðan en hún er alveg up to date og í samræmi við rannsóknir síðari tíma. Hennar rannsóknir hún var að gera það er á 8. áratug síðasta aldar. Þannig að við höfum haft þessa þekkingu lengi. Þess vegna ættum við að skammast til þess að fara eftir þeim hérna, gögnum sem til eru. Rannsóknir hennar eru alveg, þó þær séu gerðar í Ameríku, þá það er sama hvert maður lítur í heiminum, það er hellingur til á gögnum sem að sína það að það er starfsumhverfi sem skiptir máli. Það er Ástralíu, Evrópu, Ameríku, samkvært er litið. Hins vegar erum við mannleg og einstaklingurinn, hann er ekki bara vinnusjálf og heimasjálf. Við höfum öll eitthvað í okkar bakpoka. Við förum í gegnum lífið með ákveðin bakpoka á bakinu. Hver og einn hefur sinn bakpoka og það fer allt í hann, öll lífsreynslu okkar, áföll sem við lendum í æsku og í hérna, gegnum lífið, það hleðst upp í hennar bakpoka og auðvitað hefur það áhrif á líðan okkar hvar sem við erum, en við getum verið með nýþungan bakpoka heima hjá okkur og fungera vel í vinnu þar sem er heilbrigt og gott andrúmsloft. Það er ekki, hérna, það er ekki bakpokin sem steypir okkur í kulnunina. Hins vegar getur þungur bakpoki lækkað hjá okkur viðnámið fyrir öllum þessum álagi á vinnustað og gert okkur þannig að flýtt því að við förum í kulnun ef að vinnustaðurinn er slæmur. Það er mikið talað eiginleika einstaklingsins og einstaklingshyggjan er svolítið það sem hefur stýrt umræðinni allavega hér á landi og reyndar í öðrum löndum. Það eru ákveðnir eiginleikar í fari einstaklingsins sem hefur verið tengdur við svona meiri hættu á að fara í kulnun, en það er alltaf umhverfi á vinnustaðinu sem er áhrif á þátturinn. Þessir eiginleikar sem hafa verið, svona, er mögulega tengdir, það er svona eigin bjargráð, trú á eigin getu og áfallasagan, bakpokin sem ég var að tala um, og persónuleikin. Hins vegar, það eru engin gögn til sem að skýra það að sem að tengja líkamsrækt við að fara í kulnun eða að vera í félagsstörfum.
saumaklúbum eða lífstílsbloggi eða hvað sem er. En þetta er það sem er stöðugt verið að segja við einstaklinga. Fólk er að fara í kulnu, já, það er bara, þið eru allt á upptekin að ég allt sé fullkomið. Það er hérna, hættu bara í foreldrafélaginu, hættu bara að vakna klukkan 6 á morgnana og fara í ræktina og sofðu það lengur, þá ferðu ekki í kulnun. Það eru engar rannsóknir sem styðja þessar fullyrðingar. Hins vegar að þá eru vísbendingar það að þetta séu einmitt þættir sem vernda okkur gegn kulnun. Og bara í síðustu viku þá var kynnt mjög flott rannsókn hjá Gallup, sem Gallup gerði núna í desember 2019 og janúar 2020, glóðvolkgögn, og þar kom það einmitt í ljós að þeir sem að stunduðs hérna, líkamsrækt, þeir sem að, voru í sjálfboðastarfi í félagsstörfum, þeir voru ólíklegri til þess að fara í, hafa einkenni kulnunar. Þannig að þannig erum við komin með bara gögn sem styðja það sem að við höfum verið að halda hérna fram. Eiginleikar vinnustaða, það eru þeir eiginleikar sem að samkvæmt flestum öllum rannsóknum hafa meira fórsporgildi. Ef við ættum að fara að finna út úr, ef ég ætti að fara að finna út úr því hverjir hérna inni eru líklegir til að fara í kulnun á næstu vikum eða mánuðum, að þá eru það eiginleikar vinnustaðana ykkar sem að hafa meira fórsporgildi heldur en eiginleikar ykkar. Og hérna sjáum við skemmtilega mynd sem að sýnir þetta líka dálítið vel. Þetta er rannsókn frá Svíþjóð, en það er einmitt mikið af rannsóknum á streitu sem að hafa verið gerðar í Svíþjóð síðustu áratugum. Hérna eru einstaklingar sem hafa farið í kulnun spurðir að því hverjir eru helstu álagsþættir í þeirra lífi. Hvað er það sem er að valda þeim mest streitu? Og þetta er hérna tekið í tvo hópa. Þetta hérna eru vinnu, álagsþættir á vinnustaf og álagsþættir í einkalífi. Vinnustaf, álagið hérna á vinnustaf, þið sjáu það bara, þó þið sjáu kannski ekki hvað stendur hérna á kantinum, að þá sjáu þið það bara sjálf að súlurnar á vinnustafnum eru miklu stærri. Þarna eru sóknarfærin. Þessar súlur viljum við minka. Súlurnar hérna, og þær tengjast hérna magn og eðlistarfs samskipti er mjög hérna áberandi í þessu, bæði samskipti á milli starfsmanna og við yfirmenn og hérna stjórnunarhættir. Stjórnandinn er í lykilstöðu og á hérna ábyrgð stjórnanda er gífulega mikil og miklu meira heldur en að nokkur stjórnandi áttar sig á. En ef við skoðum þættina hérna í einkalífinu, að þá er þetta hérna konfliktar í samböndum, þetta eru umönnun fyrir fjölskyldumeðlimi, inn í því eru veikindi foreldra, veikindi barna, fatlanir hjá börnum, þetta eru að eiga foreldra sem eru með heilabilunarsjúkdóma, þetta eru krabbameinin, berum við ábyrgð á þessu sem einstaklingar, getum við að því gert? Ef við gætum það, þá myndum við að sjálfsögðu ekki eiga foreldra með alls sem er ekki fá krabbamein. Þannig það er ljótt að segja að við berum ábyrgð á því. Svo er hérna fjárhagsáhyggjur, áhyggjur af húsnæðismálum og svo framvegis. Þannig við sjáum að það er rosalega lítið hægt að breyta þarna. Vissulega er hægt að fara til sálfræðings og stunda hugleiðslu og ýmislegt, en stóru breyturnar eru þarna í vinnustaða lífinu. Og hvar reynir þá á stjórnandan? Fyrir utan náttúrulega að stjórnandin ber ábyrgð á því að hafa reka heilbrigðan vinnustað, verum heilbrigða vinnustaðamerningu, skýra ferla og allt það, að þá hefur hann líka ábyrgð, hann líka svolítið ábyrgð því að þekkja merkin, þekkja einkenni einstaklings sem er undir álagi og hérna er streittur. Öll myndum við vilja vera og öll ættum við að vera hérna inn í þessari grænu blöðru hérna upp á vegnum og þangað hérna leitust við.
Óhjákvæmilega erum við oft inn í gulublöðrunni, við erum undir tímabundnu álagi, við erum streytt í einhver tíma og það er allt í lagi, það er bara heilbrigt, en við reynum þá að komast aftur yfir í græna. Ef að við erum endalaust undir álagi og förum yfir hérna í þessa appelsínugulu blöðru, að þá er mjög mikilvægt fyrir stjórnanda að grípa inn í. Fækka verkefnum ef að það er mögulegt eða jafnvel senda einstaklingin í tímabundi veikindaleyfi sem getur þá varað í fáeina vikur eða mánuði eða jafnvel daga. En ef ekkert er að gert og það er bara haldið áfram, bara þú berð ábyrgð, þú berð bara sjálf ábyrgð, þú verður að passa þig, þú verður að fara varlega að passa þig og ekki taka þig svona mörg verkefni, þá endar einstaklingurinn hérna á rauðastaðinum og þá er komið alvarlegt ástand. Þá erum við ekki að tala um daga, vikur eða mánuði, við erum að tala um mánuði eða ár í veikindaleyfi og mögulega aldrei aftur að komast í aftur til starfa í sömu vinnu. Hérna sjáum við þetta, svarta línan þarna er, við þurfum að halda okkur fyrir ofan þessa orkulínu til þess að fungera. Og í aðdraganda því að fara í kulnun að þá erum við búin að vera að daðra við þessa línu í kannski langan tíma. Við tökum dýfur, náum okkur upp með að fara í smá frí og komum við aftur á vinnustæðin og það er álag og vond samskipti og við sökkum niður, komumst við frí, náum okkur aðeins upp. Og svo kemur eitthvað atvik sem getur verið bara rifrildi við yfirmann eða eitthvað sem gerist á vinnustæð. Það þarf ekki að vera stórt atvik og það er nóg til að steypa manni langt niður fyrir þessa svörtu línu. Og þaðan er mjög erfitt að snúa aftur. Það getur tekið í langan tíma og það eru rannsóknir frá Svíþjóð sem að, svona nýlega rannsóknir, langtíma rannsóknir, það sem að einstaklingum sem að greindust með alvarlega kulnun var fyllt og 7 árum setna eru milli 20 og 30% ennþá með alvarlega einkenni. Þannig að þetta forvarnir hér skipta öllu máli fyrir okkur sem samfélag og fyrir okkur sem einstaklinga. Þetta er bara það sem við þurfum virkilega að gefa gaum. Og heilsuöfling á vinnustað er góð og gild og sjálfsögð en hún lagar ekki þetta. Þetta eru þættirnir sem að Maslach talar að þurfa að vera í jafnvægi, þurfa að vera í lagi. Þetta eru 6 þættir. Talar að vinnuálag, það þarf að gæta þess að það sé jafnvægi, það sé ekki langvarandi of mikið, allt í lagi að það séu toppar, en það þarf að, það má ekki vera viðvarandi. Einstaklingu þarf að finna að hann hafi stjórn á aðstæðum og það skiptir máli það sem hann er að gera, að framlaga hann sé metið að verðleikum og að það sé eitthvað sem að, það skipti máli fá hrós og umbun, að þessi góðu samskipti, að þessi góðu mórall á vinnustað og það er ekki leist með einu vinnustaðapartí, þetta er stjórnunar eðlis, boðskipti skýr, alla boðleiðir, verkferðlar, að sanngirni sé ríkja, það sé að sanngirni sé gætt, það sé ekki glerþögg, að fólk fái sömu laun fyrir sömu vinnu, óháð kyni, eða kynþætti þess vegna og eins að sambærilegar deildir séu með sama fjármagn til að reka sig en þetta sér maður til dæmis inn í háskólanum og að gildi fyrirtækis sé í samhljóm við gildi einstaklingsins að maður þurfi ekki að vera að gera eitthvað í vinnunni sem að er andstætt manns eigin skildum og svo bara svona að lokum að minna á við höfum hérna lög í landinu hérna hreint loft á vinnustöðum og hérna það er hérna atvinnurekanda bera að hafa hérna komið í veg fyrir mengun á vinnustöðum og slæmt andrúmsloft og slæm stjórnun er bara hreinlega hérna mengun. Þannig að það er hálf mínúta í spurningar. Þakka þér alveg kjærlega fyrir, ekki fara strax. Það er með þessi alveg nokkra mínútur í spurningar. Nú. En við getum líka haft það ráða. Þakka þér kjærlega fyrir, ef við ekki byrja að klappa fyrir henni.
og eru einhverjar spurningar. Má ég þá spyrja þetta spurningar? Já. Nú er ég stjórnandi og ég horfa á þetta, ég bara, ég fæ bara alveg í magann og hugsa bara. Það er líka tilgóði stjórnandi. Já, og hvort og hvað maður sé að gera rá. En hvað geta svo stjórnendur gert? Út að hér sitja fjöldi hérna manns í salnum. Hvað geta nú stjórnendur gert til þess að kunni ekki sjálfur? Já, til kunni ekki sjálfur. Já, þær geta náttúrulega auki viðnám sitt með heilsueflingu og hugleiðslu eða jóka. En svo geta þær líka bara kynnt sér, láti greina hvað er að gerast á vinnustað. Það þarf að gæta hérna jafnvægis og öllu, hugað eigin heilsu, en jafnframt að huga að heilsu sinna starfsmanna. Akkurat. Ég held að það sé mjög erfitt að halda heilsu sem hérna, stjórnandi ef að fólkið þitt er að hrynja. Já. Og það er annað að því það hefur fylgt þessu svolítið skömm, hvílir mikil skömm á því að fara í kulnun og sérstaklega kynnslóð eins og kynnslóð foreldra minna, það er hérna þusa mikið yfir þessum aumingjaskapi öllu þessu unga fólkið með kulnun í dag að þá myndi ég segja að það er meiri skömm fyrir fyrirtæki að vera með vera endurteki að horfa eftir fólki í kulnun heldur fyrir einstaklingin sjálfan vegna þess að skömmin er fyrirtækisins stjórnendan. Yes, fleiri spurningar, við förum út með þetta veganesti hérna. Já, ég bara byrst afsökunar hvað ég kvassmælt, en þetta er bara mjög gott. Það er þetta styrir þessu sem ég vil segja. Já, akkurat. Einhver sem vill bæta við að við fáum næsta einstakling? Nei, þá þakka ég bara aftur fyrir. Og